kandong arat thurpak pen tovar harlong ke-or asai kedengpon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Kheroni kandong arat atum aningkan ningkan penta tovar keme chelengdun longlepinlang. Hithi Borwa, Lohan kachojor bepar biha pen danglok osomar school kedun lapen keso kachepon kachevan anta kesung krung saidelo. Lasi lahaihui akesung pen chepajokponji aphan pura non kacharibom BJP asorkar mate Team Karbi Anglong Autonomous Council akeja kethe keding atum aphan do-an aphan chiki kepin pen rong asor thurpak pen lapen chek abaha keklem atum pen chelangsi sorkar aphan chonghong hepin pen cheklemponlo. Asitina sorkar ta election ahut ke chechak chotchot ajoine pini anke bang along chohang chot pen pusitame thok nangkoklo pusi rong arat atum pen pherangke atum athengno ningduk pen nangpachinidun. Tangte alanglitum pherangke atum along nangkachethandun alamthe pen le angton pen arjupon sinang. To, pini Honibar arni tarik an ho? Tarik 9. Tarik 9 Honibar arni. Itum laso kandong arat along tovar heno pu arni ding-o penlo netum kachingvai. Mane kumane tereng kepon abang, kumane lok kepon abang. Aphrang phrang atovar ke lapu cycle pen damchok seta me-o-o lo, mane tereng ponpo, kumane lapuson ponpo, lasi alangtum aphansi choningrilo. Kachoningri pen je laso atovar alangtum ponbom ponbom pen kopine tractor ta vanlo, kopine ta vanlo, ma tovar heno-etlo, nelitum lo han kachoponji, laso arong arat kopine akedorde ke bophe, laso aphuthak along ta mane dam-i mo avedetlo, laso atovar bang pangho-etlo. Lasi alangtum aphan choningrilo, lasi pini kadokave arat pen alangtum pulo, ahok ta ahoklo, netum si pangholo. Amat netum ta asabak nangrap-unpo. Pine rabit ke nangthokpo pulo. So rabit kethok along same rong arat abang nangketu nangcherap-un nangji pusi pini kadokave arat pini nangchetudunlo. Kela. Oh. Aphrang la Horen Sing Bey la. Oh, lahelo atovar ke. Lahelo Horen Sing Bey nangkepi ta lahelo. Thik lo. Alangli nangchaklo. Hala ilitum MP. Halaso ahut thelo. Karbi Anglong Autonomous State Demand Committee pu hala ASDC kapholo damsi. Alangli, hala Horen Sing Bey ta arlo asong pusita, mane Karbi aphan ne chinghon-o pu alangli kamatha tangho, nelitum ta vote jokpidun longlo. Mane vote jok along abangke lahelo alangli kepudam, kamatha ke lapuson helo pu tangho, Karbi Anglong ma Karbi an ke ne chinghonpo, tovar ko-an lo ne seta ne selam pipo, pen keduk kelak aphan ta inghonponpo pusi alangli pupon, MP pelonglo aphi ke nangpanungkuklo. Pini arni ke lason akesar rasta si komane a-tractor vang ta run vanglo. Komane kopine gari vang ta koilutlo. Netum abangke chedam un-e chevang un-e. Lasi pini anta Horen Sing Bey alam aningje ta avedetlo. Avedet mane alangli kepu an alam ta cheklukledetlo. Lasi non nanglitum ke, rong isi pen arlok isi netum chelang an methang lo han chojor long nangji mo aphi. Ma tovar bojar ke, bojar alongsi, komane cholongledet pen sangrangti ke ha bojar si do. Komane han chonamji, kopine puta ha bojar alongsi kadokave do. Lasi ha bojar dunlong nangji puta tovar mesen nangji pusi, tovar heno dak ajoine si netum kadokave arlok isi thurpak pensi pini kadokave aphan chohangsi gari motor ma la rabit anta nelitum thoklo. Laso, Laso nangrap abangke ahoklo de. La tereng abepar do. Halaso atereng abepar atumsi halapu konat nane kesandam ajat, halaso tereng abepar atumsi laso rabit ke nangkethok lapen nelitum kachohangdun ta kalang. Mane nangtum le laso tovar nangtumsi vangver apot, la nangtum nangchepeme tu pusi alangtumsi non nang kachepemelo tangho. Amat rabit pen pur hini nangpipo, rabit nangthokpo. Halaso rabit kesang abangke rat nangchetudun nangji pusi nelitum pini emethang atovar pusi nelitum kachetudun. Ahokpet ke alangtumsi pangho apor rat thurdun nangnedet nangji apotlo. Seta nelitum emethang atovar bang arabit longlo ta hala contract atum ke ingnuvet chesang thekthe. Lasi nelitum kesang. Chalo, chalo. Pini ani, pini ha Sonibar mo. Nelitum rat kachoklem kachodam Aliputi along, lasi nelitum chobor-idet nang kachoklem, sorkar atum nanglitum CM, EM nanglitum kete nelitum bahut nangli pi ya. Koson ma nanglitum chomathatha, seta nelitum rat nangliso nangliso atum si nelitum choklemdetlo. Kardom, lasi koson ma nangli kene, ne kanghon, ne kanghon he, ne karap, ne karap re, Tuliram Ronghang. Kardom. Ne. Kardom. MDC chairman arong ke atu kengka. Anilo. Pawan Kumar. Pawan Kumar. Oh, Pawan Kumar. Oh, Pawan Kumar. Kachiningri mene, nelitum abangke lapu helo tar atum. Alangli CM EM along dolo. Hala Pawan Kumar aphan ta aphrang pithe pensi alangli longlo. Pawan Kumar Bihari ta. Lasi ako alangli abangke hala Tuliram pakleng mula. Kue hak dai. Lasi isi alangli abangke ne kanghon ne mathai pusi rat pen nelitum ladak Kopili Mohusi arat ko-an ne kedo pen hala abangke sorkar, kopilo, Modi sorkar pensi nangthuro labangke choklo melo pusi nelitum ta nangchiru pensi nanglitum abangke ne kanghon rat atum abangke ne matha krang. Nelitum rat aso abang achu kedo sarpi sarpo. Non kimi pi jangre pi pen Aliputi nelitum choklem nang. Kardom neli ram ke. Laso puta aphrang election damde aphrang laso tovar apharman pine Pawan Kumar nangphan nangkachechak. Ave. Lapen te la election dobo pu alom alam dak malom nangkahumri vang do. La election aphrang vang. Pawan Kumar he. Vangve. La aphrang vang. Kandong Ingti arong atovar kachebonai nangkok abang sorkar atum nangrap re apotlo. Lapen nelitum pining ta le kachesiyar ta kalilo, chuning ta nelitum chesiyarlo. La-an ta majok akethe kevang seta nangjinso nangkerap apor ave si nelitum puthot thu thuktak si tereng amali atum along si nelitum sorlo atum si kachokhang do. Gari hum thom hum phli nelitum chokhang unlo. Lasi choningri dunlo. Amat hopta rui thom lo nangchak. Amat lasi pine Tata Mobile ta bang tip dokoklo. Helo non gari ta longledetlo. Ma bisibar, bisibar pulo si rui thom lo mati. Ma bai tuvi abang atumi pen ta nelitum abang ta pudun thekthedetlo. Joso nangpachubai dai mene pu amat, mat pini abang Tata Mobile abang ta longledetlo nelitum abang. Nelitum sorlo ahin pen ke avelang he seta alanglitum nangchak abang ke la election aphrang aphrang pulote khei tin le vang seta he. La tovar nangbonaipo. La non election jutdet te lason ke nangchak abang do. Ladak tovar la Pawan Kumar abang ke theklok le la. Nelitum arong ke. Kevang ta la pine ke an pen hu vang chotchot mati nelitum arong ke. Lapon ke pine sa su yun aphan thupo la pine pharo isi hini nanghodai lokpo la-an chot na nelitum ke. Amat ajok akethe ta vangve. Ya. Nangtum la tovar kaheno ko-an kilometer do ila? Kilometer doji. Oh, Kheroni an he. Ko-an ke sose. 15 kilometer. Ano. Nanglitum ke choyor cholai. Oh, nelitum ke arui tin ta Honibar ta dun abang do, Sariali bojar dun abang do, Longka dam abang do. Amat tovar abang ke lason angse kedam helo nelitum. chephere meset set, chorlo det det ta netum dun-o mati. Amat pine sakuri bakuri pule netum kedo kali amat la Lohan kachejor pen lok, lasi netum abang la Terang amalik atum aphansi netum choningri dun-ik-detlo. Hamren arongsopi along PGR lapen VGR aputhak kachesong. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 16 arni Kheroni PGR lapen VGR alongle along chesongdet pen chesongbom vangbom pen non kedamtang Phaikuni niphai 8 arni lethot ta Hamren arongsopi along PGR lapen VGR aputhak chesong ponthu. Tangte PGR lapen VGR alongle along kebe keche aso atum aphan katharle pon aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sai dengpon poma. Labangso PGR lapen VGR alongle katharleji aphan kachingvai pon ningkan isi ta nangkele thulo. Bonta pini arni anta katharle asai dengpon pedet abangke arjupon meme alam. Tangte Lisong Rongphar lapen ari asangho atum pen kaningjepon alamthe penle arjupon iktha. Non bisar alam nangkangnek choi atum dopiklo. Non la muna chohandet kalilo. Penang an atum abangke non keche kebe aso atum ke non nangkangnek choi atum saiselo Karbi aphan. Non ke bang keche aso atum ke nangphri noi ti ho, nehem nangpanohok noi, nehem nangphri noi, nehem nangphri daklo bol netum aphan ke building hem si nangkin itum ke kachikim thuji pu ansi aphan ke non ke Karbi aphan nangkangnek choi lasi. Halaso nangkangnek choi ke lake komane arongphar, komane Tisso, komane Ronghang, komane Ingti aphan kangnek choi kali, lake Karbi arat aphan masi la kangnek choi. Ip labangso Karbi alongri la Karbi Anglong la Karbi akhei amatsi lake Karbi aphan apang theklor pensi kangnek choi kapatherak lapen kelangrop chadi. Lasi halaso along abangke lasi non pini lapen penap abangke non pini pen ilitum dak Hamren alongsi labangso kacheter mate kacheparju Karbi kethur, Karbi kachesong, Karbi an chepathe nangpo, Karbi atum nelongle pu chechini nangpo, Karbi atum nephelang, nehem, nerit, nedim, neklong, neman, nepeng pu abang chechini chepangthek nangpo, halaso apot pensi non abangke rat ameipi kethur abangke aphong aphong labangso PGR alam kenangklangdet pen ke rat ameipi kethur aphong aphong lapusi non abangke rat aphan kapasang rokomlo, non abangke lasi karat aphan kapachesik mekji aphan abangsi non abangke kacheter asonsi pini lapen penap lethot tame ilitum ladak Hamren along dopo, la Hamren det aphi do pulotangte puthot Jirikindeng alongsi dothu-ikpo. Lasi amutpi abangke lang nang pulotangte non abangke Karbi atum amei keprang nangpo aporlo. Non lang nang pulotang itum Karbi Anglong arat thurpak kaningje pen komane inut amuna chohan lam kaningje ardi do muna ason. Hala bang bang akhei ason ke non ephan nangkangnek choi nangji puthot abangke nangtum un-elo pu nangkangnek choi ason nangphri noi ti ho. Netum ke kating tungpiklo pu nangchelem langlang halaso nangkangnek choi rokom si non nangmantanglo pusi non abangke Karbi atum abang chechini nangpo, chepangthek nang lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum netum aphan go back pu nangpuri netum Karbi ke pu. Go back pu nangkipu ke itum ke komane Karbi aphan kipu kali. Hala authority aphansi itum kipu. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM komatlo pini amuka Tuliram Ronghang. Pini Karbi Anglong pen kethur kachetoi na MP kehai komatlo pulote Amarsing Tisso kehai. Lasi halaso along abangke alanglitum ta netum aphan go back pu nangpuri, netum ta inut Karbi, netum ta inut Karbi, Karbi Karbak aso lapen ne bang along ta Karbi avi dopo Karbi pu jongsi chipatha tonglang pulotangte Karbi aphan kapathe asai angdengsi klem nangpo. Non abang lang nang pulotangte High Power Committee sengdet, kali kalang High Power Committee aphan kekoi. Kali kalang High Power Committee atumsi chingvai bomlo eson pen dai. High Power Committee pu halason loksi kekoi theklong sitame non jasemet pet abangke pini chiklo jon 78 lengtanglo non pini arni anta labangso eviction keklemdetji aphan ke thangnat theklonglelang lapen nelitum aphong aphong pu bomlo eviction keklemdetji aphan ke ahoklo tema apor enji lake nelitum chinilo. Sitame halabangso eviction klemtong thekthe ako abangke Karbi Anglong Autonomous Council kopima keklem un. Non bisar trading license kangthan council along labangso ajakong do. Non voter list kangthan Karbi Anglong Autonomous Council along ajakong do. Labangso longle muka government land lapen jongsi illegal encroachers pulotangte la alanglitum government land pu jongsi pangthek-etlo pulotangte biri kangpai chot kali, alanglitum scheme dengserak pen kopine ladak sai kapachotiki avar sai abangsi pipedet nangpo pusi aphong aphong itum dak long 78 non itum kachesong angdeng deng-etlo. Lasi halaso kachesong abangke tame non Karbi Anglong Autonomous Council na thangnat ta keklem theklongle. Lasi itum ke non aphong aphong chethanpiklo, aphong aphong tarampiklo, non itum angdeng angdeng along ahavar ahavar ahithi ahithi along itum labangso kacheter Karbi kacheparju Karbi atum kethur non puthot kachesong angdeng nangkelelo pulotangte halaso arni abangke edon inut pirthe sonsuri asai le do pusitame kachesong aklam along barpet nangji thurpet nangji Karbi kachesong kapatirpiji aphansi kacheter apotsi halabangso kacheter Halabangso akithur arni jongsi nangli tortanglo pune Karbi Anglong soluk sodak dovekpo lake. Lake komane tong avi aphik tong kebu nangpo ne, komane apran tong kedam nangpo ne, lasi halaso angdeng nangleroklo pune Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopine party song dhorom kali, alanglitum Karbi pu chepathe pen labangso ardi enangpo kali pulote alanglitum alongsi labangso adai abangke dovekji lapen alanglitum labangso adai abang cheparpu nangji labangke. Lake isi phurkimo abang dovekji. Thangnat kali lake mission wala so Vasundhara pu halabangso athepi pen nangsi ladak ke Karbi Anglong Autonomous Council phurthimi akemang pu nang-irkok chot hala kaprek thangnat kali. Non la party BJP a-party along keklembom atum aphan kachebai-i lapen kachevung kachesan-iji abidi si keklem chot. Lasi labangso phurthimi akemang abangke jasemet pet pudakji lake chokche. Kechokche abangke jongsi labangso phurthimi akemang latum jongsi a-notice mate halaso notification jongsi kipi mate ladak la ARO office atum do-an, circle office aphan kedo-an jongsi atoi ni kipi along jongsi labangso phurthimi akemang ke longle apatta kipi ke lake inglong aso aphansi pichot nangji dei pu jongsi puchot pune pini kaprek lam sitame labangke non ke isi open isi category abang labangke pinchongdet. Lasi halaso open category pulotangte non rong asar aphan ladak 3000 ladak la V form pilo, lapen dak MAC aphan ta 3000 pilo pulotangte pini Pawan Kumar Rai aphan pini jongsi 3000 V form pidet pun alangli komane inglong aso aphan pipo abang Bihari aphan lo chipipo. Bihari aphan si pivekpo. Mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Pawan Kumar Rai aphan chipulo ma je nangli ko Pawan Kumar aphan mane komane pulo ma. Labangso a-V form abangke longle patta kipi ke lake inglong aso aphansi pichot nangji dei pu alangtum Pawan Kumar aphan ta pulo ma pupe. Athe labangke Pawan Kumar Rai ta amethang Bihari aphan ke amethang dak keche kebi aso atum ing aron re pen kipi atum aphan alangtum chipivek cheron rekpo alanglitum ta. Lasi laso aphurthimi akemang labangke jasemet abangke chokche lapen jongsi pachok thuji pulotangte labangke alanglitum inglong aso aphansi pichot nangji pu alanglitum klardak ban pangdaknoi. Non langnang pulotangte penang an circle office along ke laso phurthimi akemang pu amen pen laso V form ke non tanglo pen ke penang a-Bengali atum kaprek prek akeche kebi aso me plengset plengset ason theklong. Lapen aron re pen ke ladak ke longle apatta ke pi un-e pu thekdak pulotangte pini jongsi laso phurthimi akemang pen 1000 punoi 2000 punoi 5000 vet abangphu adon atum jongsi longle patta long tanglo pune Karbi akhei aphan labangso 5000 atumsi kapanohok. Halaso 5000 ajoine mo arnisi chesong thu nanglipo. Halaso 5000 alongle patta keron ajoine komat atum areng ahuso nanglipo. Komat atum jail dam tum dam na komane avi aphik bu nanglipo. Lasi laso abangke tongsokot pen alangtum chi-withdraw nangji. Lapen jongsi chi-withdraw dre pulotangte mesenlo keduk kelak atar atum aphan longle patta pi pu lake mesen itum ta welcome chorolo sitame labangso longle patta kipi ke inglong aso aphan panong vetsi lake pinangji lapen inglong aso aphan sunglor si circle office ma atoi ni abang pivek nangji laso abangke. Kali pulotangte labangso V form abang ta rong asar aphan pithuvetnoi. Lakh isi a-V form dopo apot la lakh isi a-V form abang ta laso abang ta kali rong asar aphan pekthuvetnoi, rong asar aphan paron thuvetnoi. Non abangke V form ke rong alom ke ronbomlo. Sitame labangso V form ke komane EM pen chemesen, komane donrap chemesen pune lapu backdoor pensi hem aphi pensi lapu kopine kachonghu kachepatu pensi labangso V form ronbom chini chethek an mai chemesen an ke lapusi chepachoibomsi theklongpon. Lasi jasemet jongsi kipi keklemve ke ahok pulotangte rong asar aphan laso abang pithuvetnoi, kali pulote chi-withdraw noi, kali pulotangte alam klardak pen labangso longle patta ke lake lakh isi longle patta lake inglong aso aphansi pivet nangji pu labangso abang alum klardak pen pangdaknoi. Kali pulotangte laso abangke ilitum ahin pen pinrem nangkokji lapen chesong nangkokji lapen longle ma longle long ma party tangho komane BJP amon BJP party ahin pen na mane party amondol atum aphan ta labangso V form keron do. Lasi longle ma longle long ma ke dak party alam avedet nangji, song alam avedet nangji. Lasi ahokpet jongsi keklem khei kachinghon pen rong asar aphan pivetnoi, rong asar atum V form parom nang lapen inglong aso keche Karbi atumsi jasemet pen ke patta abang longpet nangpo. Lalo. Karbi Anglong along akesung ke dopiklo tema. Non jasemet theme ilitum kapatirpi ke labangke non tongsokot pen abangke Karbi Anglong along kethurprup lapen Karbi atum kachiru kacharlak, mane isi lapuson aning arong ajejbi Karbi hai-etlo pu labangso mekri meklang pen chenglok pini Karbi atum areng ahu keso arnisi head Volong committee along komane Karbi hanvar pi-et, komane dukan baki chodok kecho pen halabangso baki kecho ajoine langparpan jengkha langparpan nupak thuak rak pen pen Karbi akhei aphan non kelang rem apor si non abangke Karbi atum thur nangpo pusi ahokpet kachesonglo tema. Sitame laso angbong non penang akesung dolo. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan lang nang pulote pini ke Karbi Anglong Autonomous Council abang state government Himanta Biswa Sarma mate labangso kejapon a-BJP government atum ke bang isi ATM achonsi Karbi Anglong aphan kepinjong. Assam along district dosar angbong an abangke Karbi Anglong Autonomous Council lo tangka nangkelik ke-ongnei a-district lo sitame kapaphitnei lapen kepo ho, kamar anai lapen anpar abang ta bil pen chenglok dak preng arvo pen kechenglok ladak, kesung nai a district tame Karbi Anglong Autonomous Council lo lasi. Laso along abangke non lata 400 crores nangkelot chot kalilo, non jongsi ningkan pho throk pen aphrang jongsi lang nang pulote Karbi Anglong along ke liabilities kedo ke dak ke kuti suri isi sose dak, kuti pharo krepho sose dak minus labangso liabilities alongsi itum along kedo. Lasi halaso abang kaprek thangnat kali kachari atum kechokche lapen jasemet pen akehai Tuliram Ronghang aphan abangke bang state government asor lemdet. Himanta Biswa Sarma kelem, halabangso kelemdet apot abangsi pini ke tangka ta aning hang aling, pini SOPD atangka punoi, pini kopine special package punoi, special package nangkelele kali aningkanvang dak akuti pharo pharo tangka dak langle sitame pini arni an laso keklem kedam thangta amo theklongle. Lapen anpar tame non liabilities jongsi lang aningkanvang tame tangka ke dak la, SOPD mate annual action plan kedeng pen ningkan isi along kuti pharo phli pho nangle pusitame halaso alongsi aningkanvang non ningkan hini kethom pen bill kipi ta komane amethang party hijana mong klem rapet pen komane, chepho chiro aphan mane pipe vongpe bang komane klem pejoi pe halason sitame rat pen labangso Karbi Anglong ahemtum lake pini kuti pharo, phli labangso nangle pulote halai komane Ronghang hem akhi kali, komane Tisso hem akhi kali. Laso ke lake Karbi Anglong arat akhi, lapen Karbi Anglong arat atum kopine avoreng avarsai keklemdun thekthe atum pen anparta komane jongsi beha bepar, komane jongsi contract keklem halaso abang ta bill kipipe hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche, lapen halaso abangke alanglitum jasemet chepakeng nei, lapen anpar abang ta jongsi alanglitum le chemathathe bomlang, state government atum akeng kekok ateng kaparting ateng pen jongsi labangso tangka maha mukha tang alanglitum lapu panahok bomlang pulote alanglitum non aning chirui domelo kali pulote tangte labangso council kiru ke lake apor en-elo, lasi jasemet pen ke lapen anpar tame Karbi Anglong arat tame halabangso katora kesung abang doikoklo, lasi non jasemet pen anuttin ta kapangthek lapen anuttin ta asi angtong kachepado apor abangke nanglitanglo, lasi anuttin ta arjap nangpo. Ahoklo, kedamtang rat pen thurpaksi Kheroni along PR VR aputhak khamkhe pangchenglo. Kecheng ahut abangke Bihari atum amatsi patta nangpi nangji pu amatsi India President dak Karbi Anglong abang Youth Festival ahut kevangji ahutsi alangtum pidunlo. Setame halaso ahut tame rat atum aphi chinilo anparke laso PR VR aputhak alongsi latum ke patta kehanglo Bihari atum ke. Seta latum aron chini, lasi PR VR kali ka, nohok tame Sixth Schedule area ke patta pilongle non tribal atum aphan ke. Lasi laso kehangdun mane netum non tribal atum aphan ta Sixth Schedule area tame patta nangpi nangpo pu atenglo lake. Lasi President aphan laso a right kechangdun mane netum ta Sixth Schedule atengsi a rights long nangpo. Lasi High Power Committee nangkedo nangkok athe abangke kedamtang Kheroni along, kaprotest ahut Bihari atum thurpaksi Karbi atum aphan kachesong atum aphan kechok ketheng avi aphik pabulo. Rat abangke Karbi Anglong rat atum ke Karbi akhei atum abangke thurpaklo laso ahut. Asai jokjesi laso aputhak eviction po pu Karbi Anglong CEM atum ta nangchechak nangkoklo, MLA, MP atum ta nangchechak nangkoklo. Setame aphi aphi abangke laso eviction jokphlotji aphan abangke latum arlo arlo pen klembom. Athe non tribal atum aphan ke ruling atum abangke isi vote bank asonsi kacheselam. Lapen lahai angtan kebe keche aso atum ke kaike setame ruling alongsi latum dodun lapen ruling aphansi vote kepidun. Lasi latum aphan eviction detlo pulote BJP aparty ke lahai keche kebe atum pen, Bihari Bongali atum pen vote longledetpo pu mathasi laso kapaderji mate kachepajok-iji pu aphansi labangke High Power Committee keseng. Lasi ahokpet ke High Power Committee keseng nangji akamsi avelo. Athe abangke council si overall Sixth Schedule ahemphulo, mane ka-exercise nangji Karbi Anglong Autonomous Council, Sixth Schedule aron ateng pensi council nangsenglo, laso ateng pen pulote longle a-rights ke dolo. Lapen ladak eviction nangji pu aphan a-power ta executive body alongsi dolo. Lalo pulote ladak ke High Power Committee keseng nangji akam asi avelo, lasi lake isi kachepajokji aphansi isi abidi keklemchot pusi nelitum mathadun, namathapon. Lasi laso High Power Committee pavedet pensi itum council authority ateng pensi direct eviction si nangpo. La-anlo. La abangke High Power Committee dolo apot government atumsi lapen dak opposition leader ta ladak dolo apot laso High Power Committee pensi chunpo puta penang atum kamatha do tahailo, lapen arleng atum Karbi atum ke, asontin tame kachesong ke alomso hop hop nat. Lasi mili dapik. Lasi lason kamililo pulote lake laso eviction abang ke chunchelo. Lasi puthot rat atum ta matha thu nangpo, kachesong ke chunche tiksi lake chesongver nangji. Laso apotsi penang ove kimi atum pu alanglitum la Rongphar asangho pen chenglok penang an atum lapen KSA atum mathasi rat atum laso High Power Committee pen ajoine pen amat rat aphan pangsam klepo mo aphi abang ke laso eviction alam abang ke pangsamripo, eviction abang jokphlotpo, lapen la kebe keche avote ke kaiketa me ruling atumsi longvetpo pusi mathalo. Si laso kapamatha longledetji aphansi penang an atum abang ke nangchesongbomlo pini anta. Along along adim dharna nangdobomlo, pini abang ke Hamren si dharna nangdolo. Lasi rat atum obobji pu neli mathathe. Setame ilitum puthot leader atum, keja atum, asong chepupe, adhormo chepupe pen leader atum an isi a-united a-platform along do pen ilitum laso aputhak chesonglo pulote rat ke puthot nangchetudunji pusi neli ahin pen ke mathathu, mathapon.